Happy birthday to you. Happy birthday to you. Asa man tumuad to? Secret. Basta sa last rose. Kanta po mo! Happy birthday. Happy birthday. Wait lang na. Pag blindfold o dyan. Ako mag-blindfold ako sarili. Blindfold mo sarili. Vanessa na. Ba't nga nag-higot? Lang, paano yung sayang? Ako na ni-edit. Darang give na mo, turo. Ako na lang. Bakit na yun? Yo. Ay! Thank you. Salamat sa inyo, boys. Sige. Medyo may kasalduhan ba? Asa man? Manasmag pa lang ko. Trust me, Job. But no, I just can't. Please trust me. Yeah. Trust yourself and trust God. Oh my God, natabunan. Wait. Straight joke. Asa? Dire? No. Laliki, nag-bell na. Patay siya tamang kordero. Ha? Dali. Dia, jibay. Grabe, dyan ni siya ba? Ala. Job, mga tumbata ni Rod. Hala. Hinay lang. Okay, Job. Sige, go. Wait lang, ayaw. Tara! Let's go to the chapel. Mano na yung chapel? So, mag-unsa ba ito sa chapel? Pray? Ala, Bil. Basta ni ko. Nilalay, go. Go. Okay, go. Saka. Saka na, nawag na si ma'am. O, tara. Isa. Job, thank you kayo sa tanan. Uy, makahilak mo ko Thank you ano as friends. Then, ano ka nang, thank you po kay sa, ay, sometimes, always dyan nagkakaya kasama. Uy. Then, salamat sa mga advices, sa supports. Then, more birthdays to come. Then, blessings also. Then, Ang sa just church? always pray that your dreams become true. Welcome to, Love you. welcome to. Job. Yes. Thank you, Job, na ikaw. Kanang mag-uban ta. Kanang mo ngayon ako si Vanessa. Sure. Maganahan dyan. Nakailak na dyan sa akin. Thank you, Job, na ito, nasa video. Na-explain na ako tanan. Gamay naman ko eh. Thank you, Job, sa tanan. Ikaw ang pinaka-best na friend I ever had. Uy, ti Job. Uy. Yeah, happy birthday, te. Uy. Uy. Ano man yan? Nila ba ang sudlanan? O, dali lang ba? Uy, Naabi ti sa Job, video. Happy birthday. Te, happy birthday, Jude. Kanang kagabi, kay kanang, na dyan ko, nakulbaan na dyan ko ba kay kanang, kayo mo ko na, wala dyan ko ka-prepare niya. Dapat mag-good, akong goal dyan for this year, ang isa sa akong mga main goals yun. May mong birthday na pinaka-special dyan sa tanan. With the job, happy birthday. Grabe, 4 years na dyan mag-friends. Happy dyan ko niya. 3 pa. 3 pa di ay. Sorry! Kanang, grabe pag good. Dahil love dyan kay Tika. Dahil kabalog mo na yun years para i-explain ako kung sa grabe akong love sa kumuha niya. Dahil salamat sa tanan niya. Punta, pagkakalis mo, ikalimta na yung love dyan kay Tika. Hi, Job. Happy birthday. Kanang, hi, Job. Happy birthday. Na-explain na ako tanan. Na-explain ako tanan. Thank you, Jude. Thank you, Jude, Job. As in, since grade 6 siguro, close na ta. Thank you, Jude, kaya Job. I love you very much. Na-explain ako tanan sa card, sa Facebook. Basta, inato, tika ka love. Basta, oh my God. Sige, happy birthday, Job. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to me. Happy birthday, Job. Happy birthday, Job. Ako sa kanila. Yay! Happy birthday to you. Grabe, thank you, Jude. Uy, duwa ka clip. Okay, bye-bye. Yun lang. Happy birthday. Ay, grabe.